rite, kia rite mō te hui taumata e rere, e rongo nei i te aroha ki te reo o ngā mātua tupuna. Koia ko Ako Ararau, te hui whakanui te reo Māori kua rua rā e tū nei ki Kirikiriroa. I reira, mahuta ki te paepae kōrero ko ngā whānau mūmū reo whītiki o te kī. Kei a Te Okiwa McLean te roanga ake. Ako Ararau, te kaitō i te hiarau tāngata. Te kaiwhakakao i ngā whānau maha huri i te motu. He rawe te noho tahi hei whānau, me uaua ka noho tahi mātou tokorima ki te wā kotahi, i te wā kotahi ki te wāhi kotahi. Ko te whānau Papa tētahi o ērā whānau kua kūmea mai ki te tuku i ngā kura huna o tā rātou tipuranga i te whai i te reo me ngā tikanga. Ko ā mātou mahi e mahia nei i tēnei ao hurihuri nei, ehake i te mea nā mātou, engari nā rātou. He whānau e kawe haere nei i te arero Māori ki ngā ara rau e whāia nei e rātou. I a au ka whakaaro ake ki taku māngari, e whakaaro ana au, he reina tōu, he reina tōu, he reina tōu, he reina tōu. E toru pea ngā mea i aku ringa, i te kapu o aku ringa i tērā wā, ko te kapa haka, ko te mātauranga, ko te reo, me te netipōro. I mate au ki te whiriwhiri ko tēhea te kaupapa hei tō i ahau ki te anamata, ā, ka whiriwhiri au i te, i te reo i runga i taku hiahia ki te tū hei kaiako, hei āwhina i te hunga kāore i waimaria pērā i a mātou. Tahuri atu ki tētahi whānau i tipu ake i te mātotorutanga o tō rātou ake reo. Ok, i tērā wā, ka rau tātou e mōhea te child abuse. Ah, nāna i hahau taku māhu. He kino hoki mātou te naunau tua i a mātou anō. Engari, ko te nau tuarā, ko te whakanahau tana take. Nē, ana kai reira kua puta noho mai te kupu. He reo kāuta, he reo whakakata, he reo ako i te whārua o Ruatoki. He aha au ētahi o ērā kupu, ētahi o ērā kīwaha? Ko wēnei kupu ka mea atu koe ki a rātou, pēnei i a koe, pēnā au kai te whakahōhāhia e koe, ā, kaua au e whakahōhāhia e koe. Haere koe i te tikiana. And what? Wērā kupu. E te ao māpū, o te Arekarioe. Me te aha, ko ngā uri Kuki-ā-Irangi hoki ērā i tae mai ki te whakakorikori i te iwi e hono nei i ngā uri katoa o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Tērā pea he toro ki ngā Māori o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Kei reira kē pea tēnei mea te ako ararau. Arā, he rau ngā ara i haere mai ai ō tātou tūpuna. Eke ana te kōrero he ara rau mō te ako, he ara rau nā te ako. E te iwi kei tōku taha i tēnei wā, ko tētahi o ngā kaiwhakahaere matua i tēnei o ngā kaupapa o Ako Ara Rau, ko te kaiwhakahaere o Tupuora e taku rangatira Kingi Kiriona, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koutou. Ā, kua ea te kaupapa i tēnei wā, ā, i pēhea ki a koe? Kare, kupu. He mea whakatū te kaupapa nei hei penehīni, ā, kia muramura tonu ai te ahi i roto i te puku o te kaiako, otirā i roto i te puku o te Māori. I pātaihia e ahau tērā pātai ki te iwi rā inanahi mehemea kua kī ā rātou kete, mehemea kua whai penehīni ō rātou waka me tā rātou pene mai ki a au. Nō reira he tohu tērā kua ea te kaupapa, kua tutuki te hiahia, nō reira e tū nei me te ngākau whakaiti. Nā, koinei te tau tuarua, ā, i koni atu i te 800 tāngata, ā, i tae mai ki te tautoko i te karanga o te rā, ā, me te tahuri anō te aronga ki ngā whānau. Ā, he aha i tahuri ai te kaupapa, te aronga matua, ā, ki ngā kōrero ā-whānau? I tīmata tēnei whakahaere o Tupuora me te whānau. Ā, i tīmata, ā, i tō māua ko Te Waipounamu hiahia ki te whakawhiwhi mahi ki ō māua whānau. Nō reira, me pēwhea e kore ai e noho ko te whānau hei tūāpapa mō tēnei kaupapa e whakahaeretia nei e Tupuora? Taku pātai whakamutunga, he aha ētahi kupu whakaakiaki e whakatītina i te hunga e ako tonu ana i te reo, e kaingākau nei ki tō tāua reo me ā tāua tikanga, He aha ētahi kupu akiaki ki a rātou? Anei te wā. E rongo ana tātou te Māori i ētahi uauatanga whakamātautau, koinei te wā. Me taikaha kē atu tā tātou whai i te reo, tā tātou kōrero i te reo, tā tātou whakarauora i te reo. E mōhiotia ai he mea nui te reo. Anei te tangata whenua, ko te iwi Māori. Mana Māori motuhake! Mana Māori motuhake! E taku rangatira, kua pau rā te wā ki a tāua, e mihi ana te karere ki a koe mō āu nā kōrero, ā, kua tukuna nei ki te motu whānui, ā, hei kōtamutamutanga mā rātou. Nō reira, e te iwi, ā, koinā ngā kōrero atu i tēnei o ngā kaupapa o Ako Ararau, kua hoki atu rā te tokotoko kōrero ki a koe, e Harata. Ko Te Okiua McLean tēnā atu i Kirikiriroa rāua ko Kingi Kiriona o Tupuora.